Inspiration. C'est pas la peine تزيد تسقسي روحك وين راك، راك déjà سقسيت روحك بزاف نتاع les questions اليوم. في ال futur راح تلقى quelques réponses، بصح les questions تاعك راح يدوبلاو. Je suis l'autre toi، راك في ton imagination، your world، your universe. Imagination اللي خلاتك دير هاد الفيديو، وين راك libre تشوف روحك واش حبيت. Acteur، rockstar، photographe، réalisateur. راك en parfait anonymat، شغل navigation privée. حوس تلقى، تانسبيرا، créer. You got the power. Create the highest, grandest vision possible for your life, because you become what you believe.